Väajen Sindach funk Pastor John de niee Rieej Bootschoft aun, waut see nant Mission. Wua wie kjikjen nu no de Roop, waut Gott opp ons Läwen haft. Nu, wan jie sent soo aus ekj, dan hab jie veleicht emol jetwiewelt en jun Läwen. Jie weeten nich, waut fa eene Oabeit jie woaren aunnämen, wua jie wellen hantrakjen, met waut fa eene Persoon jie wudden jleichen to befrieen. Aul dise Dinja komen opp, dan froag wie ons no, waut es Gott sien Wellen fa ons Läwen? Un no dit Thema woa wie äwa de näakjste poa Sindach kjikjen. Un daut väajen Sindach kjikj wie no daut Thema, wäa fa waut. Nu, daut es wichtich, daut wie weeten, wäa wie sent en Christus, ea wie kjikjen doonen, waut wie dan sellen doonen. Soo, wäa sent wie en Christus? En Johanes Kapitel 1, Varsch 12 sajcht et dit: Oba aul dee, dee am oppnämen doonen, Jesus oppnämen, un aun am sienen Nomen jleewen, jeef hee de Macht, Gott siene Kjinja to woaren. Soo, Gott sajcht hia: Ekj well han, daut jie sellen miene Kjinja sennen. Un toom daut doonen, bruck jie bloos aun Jesus jleewen un am aunnämen, daut hee storf un wia oppjestonen vom Doot. Un wan hee daut haft jedonen, dan nemt Gott ons aun aus siene ieejne Kjinja. Un aule Sinden en onse Vegangenheit, en onse Tookunft un en onse Jäajenwoat sent aula aufjewoschen. Wie sent nich mea Sinda, wie sent jerajcht jemoakt derch dän Nomen von Jesus Christus. Wan wie dit kjennen aunnämen, daut Gott haft ons aunjenomen aus am siene Kjinja, dee haft aul onse Sinden vejäft, dan kjenn wie ons aunfangen to kjikjen no, waut doo wie dan nu, wan wie en Christus sent. Gott haft een Krauns, waut eena wudd soo kjennen nanen. Un en dis Krauns es Gott sien moralischa Wellen fa aule Menschen. Dit es aules, waut metstemt met de Bibel, met Gott sien Wellen. Un wan wie en dis Krauns sent, daut bodat nich veleicht, wua wie en dis Krauns sent, oba soo lang aus wie en Gott sien moralischa Wellen sent, dan sent wie en Gott sien Wellen fa ons Läwen. Soo, jiedatmol, wan wie veleicht no de Bibel kjikjen, dan, okay, no wäm saul ekj sieekjen, wan ekj well mie befrieen? De Bibel sajcht twee Dinja. Daut eent, wan du een Maun best, dan saust du no eene Fru sieekjen, un wan du eene Fru best, dan saust du no een Maun sieekjen. Daut es eent. Numma twee es, wan du een Christ best, dan saust du no een aundren Christ sieekjen. Daut sent de eensje twee Dinja, waut de Bibel vetalen deit äwa waut fa een Mejal ooda Jung du die kaust sieekjen toom befrieen. Daut sajcht nich, waut fa eene Kjlia Hoa dee haben, ooda woo dee sellen sikj oppstalen, ooda aul dise veschiedne Dinja. Soo, dee twee Dinja, wan du dee twee Dinja finjst, dan best du en Gott sien moralischa Wellen. Doa es nich bloos eene Persoon, waut Gott haft to Sied jesat, bloos fa die. No, Gott sajcht: Ekj hab die de Macht jejäft, ekj hab die Weisheit jejäft, ekj hab die dän Heiljen Jeist jejäft, un du best en mien moralischa Wellen, soo ekj lot die de Jeläajenheit toom wälen. Un daut moakt et noch leicht, wan jiedatmol woat eena vedrisslich un hee sajcht: Bloos Gott, wies mie mol, waut daut rajchte Dinkj es to doonen. Un Gott sajcht: No, daut es beides en mien moralischa Wellen. Du kaust wälen, ekj hab die een Vestaunt jejäft, du kaust wälen daut, waut die daut dollste interessieren deit. Aus ekj dit enwort en mien Läwen, muak daut een groota Unjascheet. Ekj bruck nich emma jieda Dach twiewlen, na, waut es Gott sien Wellen werkjlich? Ekj horch bloos no dän Heiljen Jeist, ekj sie en Gott sien moralischa Wellen un ekj go wieda wajch. Un ekj bruck nich oppaussen, ekj bruck nich Angst haben, na, woo ekj en de rajchte Roop nenstappen, waut Gott werkjlich fa mie haft. Wan Gott een besondren Roop haft fa mien Läwen, dan woat dee Roop mie finjen. Ekj hop, daut kaun een groota Säajen sennen en jun Läwen, wan wie aula toop wausen en dit. Gott säajent, hat eene goode Wäakj.